Parlamento Hubenil a tene un debate biaha aki entre hobennan di scol Pariba di Brug. E biaha aki muchanan por a haya un bon training di experto di Hulanda. E debate riba su mes a bay bon. E biaha aki a trata riba tema di derecho di mucha y cada hoben por a train y haya tipsnan con pa debati mas miho. Invita e hobennan di scol di Pariba di Brug pa asina participa den e training y na unda cu nos sinti cu si nos tambe haya un training di calidad di un persona cu tambe for di exterior, pa cu no agrega lo mas hopi hoben pa participa den esaki. Asina e mas hopi hende por tin un probecho di un bon training. Con duro e muchanan a traha prome cu e dia final? Well, nan a bin, nan tur a bin despues di horario di scol. E training nan ta tuma luga di 3 or di tardi te 6 or di tardi. Awe el a wordo finalisa cu debate. Dus e hobennan nan tabata riba pia henter dia por bisa. Y nan animo awe tabata tremendo. Despues di 2 dia di training, cu nan por a expresa nan mes y bay echt full den un debate, nos mes a keda asombra di con e hobennan por saca tanto briyo durante e debatenan aki. Prome cu e dia di debate a yega, e hobennan por a siña y haya hopi tools cu nan por a trece nan punto di bista pa dilanti di miho manera. Ik heb ze geleerd ja, hoe ze uiteindelijk zelf hun eigen standpunt goed kunnen formuleren. Dus hoe ze ook, als ze echt iets vinden, hoe ze dat kunnen onderbouwen met argumenten bijvoorbeeld. Maar ook geleerd van ja, als je dan een argument krijgt waar je het eigenlijk helemaal niet mee eens bent, hoe kun je daar dan mee omgaan? Hoe kun je kritisch kijken naar het argument van de tegenstander en daar toch nog een goed antwoord op geven? Ik vind dat ze het heel goed hebben gedaan. Ze moesten in het Engels debatteren. Dat is voor niet iedereen even gemakkelijk. Nou, en ondanks dat hebben ze toch ongelooflijk goed ja, hun standpunt verdedigd. Hebben ze echt ook goed nagedacht van ja, wat zijn nu echt de argumenten hier en hoe kan ik het publiek hier daar zo goed mogelijk van overtuigen. Dus ik vind dat ze het, ja, zeker gezien de korte voorbereidingstijd, ontzettend goed hebben gedaan. Parlamento Hubenil su portanan ta habri pa cualkier hoben cu ta interesa pa progresa y siña cos nobo. Nos tin diferente actividad, pero un di cu nos kier informa tambe ta cu nos ta duna tur luna, casi tur siman nos ta duna workshops, na unda cu e hobennan no tin cu paga un tarifa pa participa den e training aki. Un biaha cu nan ta miembro, ta ban bisa, un tarifa di 25 florin pa aña, esaki ta un biaha so nan tin pa paga, pero di resto nan ta participa den training nan manera esaki, manera awe, unda cu persona tambe for di exterior pa duna un training y uno di calidad. Anto bisa na final nan ta keda cu un certificado cu ta acredita. Esaki ta hisa bo chance tambe pa un bon trabou den futuro ora bo kier haci esaki. Pa ATV Canal 5, Amita Farah Boekhout. Director di Parlamento Hubenil ta satisfecho cu cos a cana y ta bunita evento, ta cu tur hoben na mesa organisa evento completo riba na mesa.